sabat na sakit nga ikikita. Di naktalikudan punasem day tadua-dua agpalawag agman. Di kinapudno na tunggal kasangay mo, siya tay di makaidna. Amok ngay ti gustuem adaak sibay mo nga aglalailuken ka. Adut nagkuranga tauray laeng nusurat di kan masubalitan. Ngem di na kayat asawe nga awan kan dito'y nakem kurang aglat panawe. No isut pagkunaam adikan ay ayate. Dayti metilag lagi pem di ka kuman sinubliana. Ja kuman agpagpagitan kadyak kayat ngayon ka masaktan. Adut nagkurangak tauray laeng nusurat di kan masubalitan. Ngem di na kayat asawe nga awan kan dito'y nakem kurang aklat panawe. No isut pagkunaam adikan ay ayaten. Daytoy metilag lagi pem di ka kuman sinubliana. Ja kuman ang pagpagitan kadyak kayat ngayon ka masaktan. Ja kuman ang pagpagitan kadyak kayat ngayon ka masaktan. Okay, ayan po yung